गया है नया hero zoom, zoom मचा ले। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। আলোর উৎসব দীপাবলি ও ভাইফোঁটাকে সামনে রেখে আরও একবার ধামাকাদার অফার নিয়ে হাজির মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি। নিত্য নতুন ডিজাইনের আকর্ষণীয় সব সোনার গহনার মজুরিতে থাকছে 30 শতাংশের বিশেষ রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিবেদন করছে ধনতেরাস ধনবৃদ্ধি। 5 থেকে 12ই নভেম্বর 2023। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত সোনা ও রূপোর কয়েন, সোনার গয়নার মজুরিতে 30% ডিসকাউন্ট, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ডিসকাউন্ট, রূপোর গয়নার মজুরিতে এবং গ্রহরত্নের মূল্যে 15% ডিসকাউন্ট। প্রতিদিন চারটি সোনার লকেট জেতার সুযোগ আর মেগা লাকি ড্রতে জিতুন তিনটে ডায়মন্ড নেকলেস অথবা তিনটে স্কুটি। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর এবং বিলোনিয়া। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, চমক ভরা ধনতেরাস, 1লা থেকে 12ই নভেম্বর পর্যন্ত। খুশির রোশনাইতে সানন্দ আহ্বানে সম্পদ ও ঐশ্বর্যের দেবী পা রাখুক আপনার ঘরে। 275 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, daily lucky draw গৃহস্থালী সামগ্রী, মেগা ড্রয়ে পাঁচটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। জিএসআই, আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, চমক ভরা ধনতেরাস, 1লা নভেম্বর বুধবার থেকে 12ই নভেম্বর রবিবার পর্যন্ত। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailayano tinini koktwma bokhorokrok. Huijak koktwmani bisingtwi Sonamura Indranagar amchaini Faruk Hussainni nogo naitugwi manjakha 35,200 bokol yaba tablet tei 158 bottle phekjaknai Phensedyl. Hatio aboni hati dor 1 crore. Phiyaba drugs baniya khlainai Faruk Hussainno romwi manliya Melaghor thanani police. Tiprasa Hamkrai Bedekni luaijimung bai khlaijak Jonojati Gourob Divas pandao phai sokpailiya hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Abo haikheno pandao manjakliya BJP ni haste achukphang Rajib Bhattacharjee. Koktwma thumnairokno achukthai riyani bagwi mangpli tisayeno kiphilwi thangbaikha hasteni joto koktwma thumnairok. Huijak koktwmani bisingtwi srang salo Kathalia blockni Thalibari amchaio 14,000 sidi buphang tankha Jatrapur thanani police, BSF tei bolong bedekni ojomarok. phiyaba kebono rommani koktwma kwrwi. Phainai 18 November salmario Rajakhor Aulini Rabindra Bhavan Hall nogo khlaijaknai TISF Town Committee ni philnwi Freshers Meet panda. Pandao narwai okra wngwi manjaknai Tipra Motha ni Supremo Maharaja Pradyut Kishore Debbarma. Padma Shri sokat mannai Thanga Darlong no paithago tubujakha Unakoti Hangkor sakham nogo. Koktwma mankheno sakham nogo thangwi soikha Montri Sudhangshu Das. Swrangsalo kaisa pandani bisingtwi Mungia Kami Block amchaio kaisa pandani bisingtwi chengse rwjakha Viksit Bharat Sankalp Yatra scheme ni samung bwtang. Pandao manjakha Mungia Kami Block ni BAC Chairman Sunil Debbarma, Twimudu Sub Zonal ni Chairman Manik Debbarma. Tabuk koktwma sukrubwi. Huijak koktwmani bisingtwi Sunamura Indranagar amchaini Faruk Hussainni nogo naitugwi manjakha 35,200 bokol yaba tablet tei 158 bottle phekjaknai Phensedyl. Hatio aboni hati dor 1 crore. Phiyaba drugs baniya khlainai Faruk Hussainno romwi manliya Melaghor thanani police. Swkangni simino Melaghor thanani police rokni thani huijak koktwma sogwijak tongmani Sunamura Indranagar amchaini Faruk Hussainni nogo tongo kwbangma marini phekjaknai manwi khwnwi hwnwi. Koktwma manmani yagulo kwrak sal horo Faruk Hussainni nogo raid khlaikha Melaghor thanani police. Raid khlaimani jorao manjakha 35,200 bokol yaba tablet tei 158 bottle phekjaknai Phensedyl. Hatio aboni hati dor 1 crore. Phiyaba drugs baniya khlainai Faruk Hussainno romwi manliya Melaghor thanani police. Raid khlaimani jorao nokphang Faruk Hussain nokni phataro tongjak tongmani bagwi bono romwi manliya police. Paithago bini nogo police raid khlaimani ter manwi amchai yakarwi kharwi thangkha drugs baniya khlainai Faruk Hussain. Kwbangma marini phekjaknai manwi manmani koktwma mankheno amchaio thangwi soikha Sipahijola Hangkorni SP BJ Reddy. पिछले 4 दिन से एक इन्फॉर्मेशन था कि एक आदमी कुछ याबा टैबलेट्स का और ड्रग्स में डील कर रहा है करके। हम लोग 3-4 दिन से इसको फॉलो अप कर रहे थे कि कहाँ पे जा रहा है, कैसा है, क्या इन्फॉर्मेशन। फिर कल रात को हमको ये पक्का इन्फॉर्मेशन मिला है कि अभी उसके जो अक्यूज्ड है, उसके घर में ये छुपा के रखा है। तो अकॉर्डिंगली हमारा जो ओसी साहब है, सिर्फ आ जाओ, हमारा ओसी साहब है जो देवाशीष करके, चेयर लेके बैठे। तो इसने उनका स्टाफ के साथ जब रेड किया, अक्यूज्ड का घर को पूरा कार्डन करके, उसके घर है और एक गोडाउन टाइप का भी है, दोनों जगह पे उसमें कार्डन करके फिर हमने सर्च किया है। सर्च करने के बाद हमको वहाँ पे मिला है कि 158 बॉटल्स ऑफ फेंसिडिल और 35,200 यानी 35,200 याबा टैबलेट्स मिला है। इसका मार्केट वैल्यू अभी के जो मार्केट में लेके इसमें लगभग 80 लाख से 1 करोड़ के बीच में इसका मार्केट वैल्यू रहता है। तो ये हम लोग इसको देखते हुए हमको लगा कि ये बहुत बड़े लेवल पे ये कर रहे हैं, तो फिर मैंने इसको, जैसे मुझे इन्फॉर्मेशन मिला, मैं सबको इनको डायरेक्शन दिया है कि जो भी इसका एसोसिएट्स है, जहाँ से इनसे सप्लाई, इतना सारा सप्लाई लेके आया है, उनको भी पकड़ने के लिए, उसको भी इसको एनालाइज करके पकड़ने के लिए। Phiyaba daktino drugs baniya khlainai Faruk Hussainno naitugwi tikhlainai police hwnwi sakha Sipahijola Hangkorni SP BJ Reddy. NDPS Act kerongo FIR naharwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang. Tiprasa Hamkrai Bedekni luaijimung bai khlaijak Jonojati Gurab Divas pandao phaisok pailiya hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Abo haikheno pandao manjakliya BJP ni haste achukphang Rajib Bhattacharjee. Koktwma thumnairokno achukthai riyani bagwi mangpli tisayeno kiphilwi thangbaikha hasteni joto koktwma thumnairok. 15 November Bhagwan Birsa Munda ni 148 achaimani sal. Bini achaimani salnono bisi brumno Jonojati Gaurav Divas hwnwi palaio hakotor haphang tei haste haphang. Abo hai kheno srang salo hasteni Tiprasa Hamkrai Bedekni luajimung bai Rajakhor Agulini Astabal thwng nokhlao luajijakmani Jonojati Gaurav Divas panda. Chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwnani kok tongmani hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Abo hai kheno pandao manjaknani tongmani haste haphangni kwbangkuk montri tei haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee. Phiyaba luajimung hamyani bagwi Tiprasa hamkrai bedekni luajimung bai khlaijak Jonojati Gaurav Divas pandao phaiwi sokphailiya hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Abo hai kheno pandao manjakliya BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee. Abo simiya pandani mangpli tisanani thangnai koktwma thumnairokno achukthai rwyani bagwi mangpli tisayawino kiphilwi thangbaikha hasteni joto koktwma thumnairok. Patimungno kitingwi hasteni Tiprasa hamkrai bedekni sakao kasawi phaikha dal bidal koksil samung. Pandao manjagwi dangsano swrapsani bagwi phano mwchang rwnani chaitokha Montri Shukla Charan Noatia, MP Bikash Debbarma tei TRPC ni Chairman Patal Kanya Jamatia. Phiyaba TRPC ni Chairman Patal Kanya Jamatia, Montri Shukla Charan Noatia tei MP Bikash Debbarma kok narwk baimani yagulo teibo bukcha wngwi thangkha Astabal Stadium. Aboni bagwi stadium bukchao no kok narwknani nangkha hasteni Tiprasa hamkrai montri Bikash Debbarma. Chini jara cherai khwnai rokno chwng bobiswtni borok kwmai thangma manwi rokno chwng phunuknani hinwi. Karon chini siri sitini kwmai tongbaikha. Aboni bagwino tini je mwtwi hai Janjati Gaurav Divas mela ni bisingtwi khaiwi chini kwmajak manwino romwi tisana bagwi chwng kaisa Tripura Sarkar bai kaisa uansuklaiwi tini hai mwtwi program khaikha. Norok nukha bwskango Kairingo chini bukhuk song ri tanlaio, khun pherwi khwtwng swnamlaio. Mwtwi hai tabukni cherairok nukliya. Aboni bagwino tini chini je je chini tongmung chamung je mwsamung chini kwmajak thwngmung chwng jotono twi ri twi romwi tisanai chwng. Aboni bagwino chwng chini je jara somajni somajpatirok borokno chwng respect khaina nangnai, borokno sonman khaina nangnai, chini dophani je kwmajak manwino chwng romwi ma tisanai, chini somajni kwmajak manwino chwng romwi ma tisanai, tei chini somajni je customary law, jani jani somajni kaisa ain. 1 crore 76 lakh hai rang swbaiwi o Janajati Gaurav Divas panda khlaijakmani yagulobo tamoni bagwi Janajati Gaurav Divas pandani puilani salni panda abo hai wngkha, abono twiwi tongo kwbangma swrwngjaknai. Phiyaba tei salni pandano hohom dodom tei naithothok khlainani bagwi panjalwi samung khlaithwng Tribal Welfare bedekni ojamarok. Abo tei sanani kok kwrwi. Bureau Report, Chini Khorang. Huijak koktwmani bisingtwi srang salo Kathalia blockni Thalibari amchaio 14,000 sidi buphang tankha Jatrapur thanani police, BSF tei bolong bedekni ojamarok, phiyaba kebono rommani koktwma kwrwi. Kwrak salo Jatrapur thanani OC Subroto Debnathni thani kaisa huijak koktwma sokphaimani Thalibari amchaini Ulukhola kamio kaijak tongo kwbangma marini sidi buphang hwnwi. Koktwma manmani loge logeno Jatrapur thanani OC Subroto Debnath tei BSF 69 Battalion ni Deputy Commandant Brijesh Yadav ni twi dolmung bai Thalibari amchaini Ulukhola kamio raid khwlaikha police tei bolong bedekni adongrok. Tanjakha 14,000 sidi buphang, phiyaba kebono rommani koktwma kwrwi. Damnwi jora romwi sidi buphang tanmani yagulobo tanbailiya police, BSF tei bolong bedekni ojamarok. Paithago tanmani sidi buphangrokno petrol bwlwi sogwi kabukha police tei BSF ni jawanrok. আমাদের কোথায় কোথায় গাঁজা চাষ হচ্ছে, আমরা আমাদের গোপন তথ্যের ভিত্তিতে আমরা এলাকাগুলো ইয়ে করছি। সেই হিসেবে কালকে রাত্রেবেলায় আমরা একটা গোপন খবর ভিত্তিতে ঠিক করেছি যে ওই জায়গাতে আমরা খবর নিয়েছি গাঁজা চাষ হয়, সেই অনুসারে আমরা একটা প্ল্যান করেছি। আজকে ভোর রাত্রেবেলা 4টা, সাড়ে চারটা, 7:30টার সময় বেরিয়ে গেছি। আমি, আমার সাথে আমাদের থানার ইন্সপেক্টর অরূপ দেববর্মা, সাব ইন্সপেক্টর তপন দাস, বিশ্বজিৎ ভৌমিক এবং অমর কিশোর দেববর্মা সহ বিএসএফ 69 ব্যাটালিয়নের BSF deputy commandant Brijesh Yadav সহ আরও 10-12 জন বিএসএফ ছিলেন এবং সাথে আমাদের ফরেস্টার শ্যামল চক্রবর্তী বাবু সহ কিছু ফরেস্টার, প্রায় টোটাল 27 জন স্টাফ মিলে আমাদের থলিবাড়ির পার্শ্ববর্তী উলুখোলার ভেতরে একটু জঙ্গলের মধ্যে অনেকটা পরিমাণের জায়গা, প্রায় 4.5 হেক্টর জায়গা, 4.5 হেক্টর জায়গায় গাঁজা চাষ করেছিল। আমরা সেই 4.5 হেক্টর জায়গা সবগুলো গাঁজা চারা যেগুলো ছিল, প্রায় 14,500 চারা আমরা সকলে ডেস্ট্রয় করে এসেছি। আমাদের এই অভিযান এটা প্রায় চতুর্থবার আমরা এই সিজনে করেছি। আমরা এখনও বিভিন্ন জায়গায় খবর নিচ্ছি, যেখানে যেখানে আমাদের এলাকাতে গাঁজা চাষ করবে, আমরা সম্পূর্ণভাবে গাঁজা চাষ এখন নির্মূল করার পরিকল্পনা, এগুলি অব্যাহত থাকবে। কোনো বাধা বিপত্তি নেই? না, কোনো বাধা বিপত্তি নেই। লোক এসেছিল, কিন্তু আমরা আমাদের কাজ কন্টিনিউ করে গেছি। এটা করতেই হবে আমাদের। আগামী দিনও করবেন? একদম করব। বিভিন্ন এলাকাতে আমরা খবর রাখছি, যেখানে যেদিক থেকে খবর আসছে যে ওখানে গাঁজা জঙ্গলের ভিতরে, গভীর জঙ্গল হোক, যেখানে হোক, যেখানে গাঁজা চাষ হবে, আমরা সেগুলিকে ধ্বংস করব। এই যে জঙ্গলে আগে গাঁজা লাগানো হয়েছে, গাঁজা বাগান, তখন আমরা খবর পাইছেন না তখন? না, একদম প্রথম দিয়ে করা হয়নি। আমরা যেখানে আমি, আপনি জানেন, আপনার প্রথম যে স্যাপলিং যেগুলি করেছিল, সে একদম স্যাম্পলিংও প্রায় প্রচুর স্যাম্পলিং আমরা ডেস্ট্রয় ইয়ে করেছি। তো যখনই যেখানে যেখানে খবর আসছে, আমরা সেইভাবে আমরা কন্টিনিউ ধ্বংস করে যাচ্ছি। Bwskangni salo bo police ni obo hai bothromung rok choyawi no tongnai hinwi bo saka Jatrapur thanani OC Subroto Debnath. Phiyaba saboni sidi buphang khe tan police, saboni khe tanya, abono twibo swngmung tisalaikha amchaini lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Phainai 18 November salmario Rajakhor Aulini Rabindra Bhavan Hall nogo khlaijaknai TISF Town Committee ni philnwi Freshers Meet panda. Pandao narwai okra wngwi manjaknai Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyut Kishore Debbarma. Thangnai bisini haikhe taklaibo haino hai Freshers Meet panda khlainani bagwi luaijimung naharkha Tipra Motha Rwngsrwng Motha TISF. Phainai 18 November salmario Rajakhor Aulini Rabindra Bhavan Hall nogo khlaijaknai TISF Town Committee ni philnwi Freshers Meet panda. Pandao narwai okra wngwi manjaknai Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyut Kishore Debbarma. Manjaknani kok tongo kebengnai bodolni ojama Animesh Debbarma, TTADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, ADC ni EM tei TISF ni President Sajra Debbarma. Srangsalo kokthum panda khlaiwi o koktwma saklaikha TISF Town Committee ni Convener Uttom Tripura. Jotono hambai media rokno. Chwng tini kaisa press meet wngna khe phainai salo 18 tarik November 2023 TISF bwkhaktwi Rabindra Bhavan ni ba 11 ta ni simi chwng freshers meet khaina thang tongo. Abo chini second wngnai philnwi malaima panda Luaji o town committee, eba Agartala division hinmano. Oro phai manjaknai chini haste haphangni bubagra, tei chini oro LOP bo tongnai, tei CEM tongnai, aboni loge chini EM, TISF ni president, chini borok gwnang Sajra Debbarma, tei chini in-charge rok bo tongnai, loge loge o chini koyekjon MDC tei narwai professor rok bo tongwi mano. Oboni twi no ang press meet khainani tini ma ringhorkha norokno, tamoni hinkhe chwng joto student rokno kobogo phaidi chini freshers o phaina bagwi. Freshers o phaiwi chwng bai gwdal di, chwng chini future, chini thinangni bagwi chini narwai okra rok kaham kaham kok sai khna rwnai. Aboni twi tini norokni bwskango chwng aboni twi press meet khaimani. Nani motto tamo press meet khaimani, nani freshers o? Chini freshers hwnkhe abono jara kwtal Agartala phainai, chwng borokno lamsogwi, borokni kaham guidance rwui kaham lama phunuknani, jate chini Tiprasa rok Agartala kwbangma phaiwi uidik sidik hamya lama thangya twi, je bono kaham kubui lama phunuknai tei borok future tamo wngnai chwng bono guide rwnai, jodi borok chwngno any help, jekunu help nangkha hwnkhe chwng abono sanai, abo tini tini norokno bagwi bono chwng sao jara khobor maya kho, bisingo chwng khobor riya phano wngwi mano, college school to chwng already khobor rwkha, but kebo kebo khobor maya hwnkhe noni through twi bono chwng invitation rwna bagwi tini press meet ma khaikha. Nwng obo Agartala level da nai na Tripura joto jagani phainai student? Chwng to actually chini obo Agartala division ba chwng specially Agartala ni no invite khaio. Joto jagani phai mano, jodi nwng phaina muchungkhe phai mano, chwng welcome khainai lamsogo jotono. But chini Agartala ni besibak chwng oro khainai hwnkhe Agartala ni no jara phatar pori phainai, mane para ni kami ni pori phaiwi Agartala porinai, Agartala ni school ba college o pori tongnai, borok no special khaijago. Boro jaga wngkha? Obo Rabindra Bhavan, hall number 1. Time hwnkhe 11 ta ni simi start wngnai, plus ongo hwnkhe 18 tarikh wngnai. Nini post, sinimung? Ani sinimung hwnkhe Agartala ni convener, hwnkhe Uttom Tripura, oro tongo chini joto ani division ni joint convener tongo, tei in charge rok. O Freshers Meet pandao Rajakhor aulini poriwi tongnai joto sikla siklirokno phai manjaknani bagwi koimung narwkha TISF Town Committee. Rajakhor aulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Padma Shri sokat mannai Thanga Darlongno paithago tubujakha Unakoti Hangkhor Sakham Nogo. Koktwma mankheno Sakham Nogo thangwi soikha Montri Sudhangshu Das. Joto beremni nangmani saktharmung naharnani bagwi hasteni sakham bedekni Director Doctor Supriya Malikno dagimung rwkha Montri Sudhangshu Das. Tabuk jora stable no tongo Thanga Darlongni sakham hwnwi saka Unakoti Hangkhorni Chief Medical Officer Doctor Sanak Subro Debnath. ওদিন আমরা ওনাকে বাড়িতে রেখে পর্যালোচনা করছিলাম, তো ব্লাড টেস্ট ও স্যাম্পলও বাড়ি থেকে পাঠানো হয়েছিল, কিন্তু তার বয়সের কথা চিন্তা করে এবং তার যে কোমরবিডিটিস আছে, সেটার কথা চিন্তা করে আজকে সকালবেলা ওনাকে আমরা অ্যাম্বুলেন্স মারফত বাড়ি থেকে এনে হসপিটালে ভর্তি করেছি এবং সেখানে চিকিৎসকের তত্ত্বাবধানে রয়েছেন এবং তার CT scan, chest X ray করানো হয়েছে এবং তার জন্যে একটি মেডিকেল বোর্ড গঠন করার জন্য আমি এমএসকে নির্দেশ দিয়েছি। এই মেডিকেল বোর্ডে medicine specialist, chest medicine specialist এবং critical care specialist তথা অ্যানেস্থেসিওলজিস্ট থাকার জন্য নির্দেশ দিয়েছি। তার চিকিৎসা এখন শুরু হয়েছে, চলছে। আগের থেকে একটু ইমপ্রুভ করেছে, বাট আরও পর্যবেক্ষণে রাখতে হবে। এবং আজকে একটু আগে মাননীয় মন্ত্রী শ্রী সুধাংশু দাস মহোদয়ের সাথে আমার কথা হয়েছে, তো উনি আসবেন বলেছিলেন, তো একসাথে আমরা এলাম, ভিজিট করলাম। তো উনি কড়া পর্যবেক্ষণে আছেন এবং ওনার দ্রুত আরোগ্য কামনা করছি এবং day to day ওনার কী প্রোগ্রেস হচ্ছে সে নিয়ে আমরা বোর্ডের সাথে day to day analysis করব এবং আপনাদের ফিডব্যাক দেব। আশা করি উনি দ্রুত সুস্থ হয়ে উঠবেন, যেই কোমরবিডিটিসগুলো আছে সেগুলো কাটিয়ে উঠতে পারবেন। দ্রুত সুস্থ আরোগ্য কামনা করে উনি স্বাভাবিক জীবনে ফিরে আসুন, এই কামনা করছি। Bureau Report, Chini Khorang. Swrangsalo kaisa pandani bisingtwi Mungiakami block amchaio kaisa pandani bisingtwi chengsai rwjakha Viksit Bharat Sankalp Yatra scheme ni samung bwtang. Pandao manjakha Mungiakami block ni BAC chairman Sunil Debbarma, Twimodu sub zonal ni chairman Manik Debbarma. Obo hai kheno a salo chengsai rwjakha Proti Ghore Sushason ni philnwi beremni samung bwtang. Pandao manjakha Mungiakami sub zonal ni chairman Monoranjan Debbarma, block ni BDO Sunil Reang. Tini program chini Mungiakami block o chaita BAC ni team field level chini Proti Ghore Ghore Sushason 2.0 tei chini je Viksit Bharat Yatra, abono twi chini oro program Atramura, Pholoidia, Ramkrishnapur, Purbo Lakhipur chaita. Tei chini bwskang tei tongkho, chini protiti chaita village khlai no hai khe 17 tarik, 23 tarik, 28, 29, 30, omo hai khe second part wngnai chini 28, 29, 30. Hingke first hingke chini 15, 17, 23. Hingke oro phai manjakbai chini khoroknwi sub zonal chairman, BDO saheb, IS saheb, tei chwng tini oro program kaham khaikha, bwsang chwng teibo naithok khainai. Lukurokno chwng abono sao je protiti nogo sushason mane chwng chini bororok kunu jate karjaya twi khlaiwi protiti nogono nini toilet, twini, current ni, nini STP, RTC hoite suru khlaiwi proti nok poribaro khoroksa khai SHG member wngnani bagwi abo jotono chwng lukurokno sai tongo jate bwskango je tabuk phano SHG member wngya kho oborokno wngnani bagwi. Khowai simi Biplobni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. एक double scoop vanilla. Nice, bro. नया hero zoom है। इसके तो बड़े टायर्स है, इससे तो रिवर कैफे जा सकता है। और इसके अमेजिंग पिकअप से हिल पॉइंट का बेस्ट व्यू अपना, और corner bending lights, जंगल में छिपे फॉरेस्ट फेस्ट तक पहुंचने के लिए। और तू जूम पे क्या कर रहा है? Plain vanilla. हाँ, यही सब मैं करके आया। और ये वनीला तेरे लिए। अब हर राइड, हर गेम बड़ा बना ले। आ गया है नया हीरो ज़ूम। ज़ूम मचा ले। আরে দাদা, এত খুশি? নতুন কম্পিউটার? নতুন কম্পিউটার। তো কত দিয়ে নিলে? বিশ্বাস হবে না, 7000 টাকা। কি? মাত্র 7000 টাকা? 7000 টাকা। কোথা থেকে নিলে? Bright computer. Bright computer? তাহলে চলুন, আমরা ঘুরে আসি ব্রাইট কম্পিউটার থেকে। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Huijak koktwmani bisingtwi Sonamura Indranagar amchaini Faruk Hossainni nogo naitugwi manjakha 35,200 bokol yaba tablet tei 158 bottle phekjaknai Phensedyl. Hatio aboni hati dor 1 crore. Phiyaba drugs baniya khlainai Faruk Hossainno romwi manliya Melaghor thanani police. Tiprasa Hamkrai Bedekni luaijimung bai khlaijak Jonojati Gourob Divas pandao phai sokpailiya hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Abo hai kheno pandao manjakliya BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee. Koktwma thumnairokno achukthai riyani bagwi mangpli tisayeno kiphilwi thangbaikha hasteni joto koktwma thumnairok. Huijak koktwmani bisingtwi srang salo Kathalia blockni Thalibari amchaio 14,000 sidi buphang tankha Jatrapur thanani police, BSF tei bolong bedekni ojomarok. Phiyaba kebono rommani koktwma kwrwi. Phainai 18 November salmario Rajakhor Aulini Rabindra Bhavan Hall nogo khlaijaknai TISF Town Committee ni philnwi Freshers Meet panda. Pandao narwai okra wngwi manjaknai Tipra Mothani Supremo Maharaja Pradyut Kishore Debbarma. Padma Shri sokat mannai Thanga Darlong no paithago tubujakha Unakoti Hangkor Sakham nogo. Koktwma mankheno Sakham nogo thangwi soikha Montri Sudhangshu Das. Srangsalo kaisa pandani bisingtwi Mungia Kami block amchaio kaisa pandani bisingtwi chengse rwjakha Viksit Bharat Sankalp Yatra scheme ni samung bwtang. Pandao manjakha Mungia Kami block ni BAC chairman Sunil Debbarma, Twimodu sub zonal ni chairman Manik Debbarma. Tabuk koktwma sukrubwi. Nok bukchani sep naharwi nokni doglamni tala swbai hapkha sikok. Twlangwi thangkha nok bisingo tongmani rangchakni manwi khwnwi tei rang puisarok. Patimung Sonamura thanani Bortoli amchaio. Sikok hapmani jorao nok ganani Kali Puja pandao thangjak tongmani nokni borokrok. Phiyaba Kali Puja paimani yagulo nogo thangwi nugwi mankha swbaijak nokni doglamni tala. Aboni yagulo Sonamura thanao rohorjakha koktwma. ঘটনা হলো, এখানে কালী পুজো চলতেছে। আচ্ছা। তখন আমরা তো এখানে বক্স লাগাই রাখছি। আচ্ছা। তো লাগাই রাখছি, আমরা সবাই পূজা দেন। তখন তাইনের এক মেয়েটা তাইনে থাকে বাড়ি। তাইনে গেছে গানো। আচ্ছা। মেয়েটা গিয়ে বেরিয়েছে আমরা পূজা দেন। আচ্ছা। এইভাবে বেটি গানের আইছে মহিলা। আওয়ার পরে তোমার আয়া দেয় ঘরের ভিতরে তালা খুললা, জানালা ভাঙা। আচ্ছা। জানালা ভাঙা, ঘরে টাকা টুকা যা আছে সব লইয়া গেছে, কাপড় চোপড় সব কিছু ফালাইয়া গেছে। তবে এখানে আমাদের একটু কথা আছে, আমাদের পাড়ার সবাই এখানে বড়ি বেচাও, বড়ি খাওয়াইনা আছে এবং দূর দেশে থেকেও বড়ি খাওয়াইনা আয়ে, বড়ি কিনে নিতে আয়ে, তারার আগে অ্যারেস্ট করুক। আর পুলিশ যদি এতে যদি কোনো অ্যাকশন না নেয়, আমরা রাস্তা অবরোধ করুম কালকার থেকে। Bureau report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. আলোর উৎসব দীপাবলি ও ভাইফোঁটাকে সামনে রেখে আরও একবার ধামাকাদার অফার নিয়ে হাজির মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি। নিত্য নতুন ডিজাইনের আকর্ষণীয় সব সোনার গহনার মজুরিতে থাকছে 30 শতাংশের বিশেষ ছাড়। রয়েছে প্রতি 50,000 টাকার কেনাকাটাতে নিশ্চিত উপহার। চোখ ধাঁধানো এই অফারগুলো চলবে 3রা নভেম্বর থেকে 11ই নভেম্বর পর্যন্ত। ঔজ্জ্বল্যে ভরপুর এই উৎসবের দিনগুলোতে নিজেও সেজে উঠুন মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারির সাথে। চম্পকনগর বাজার, পশ্চিম ত্রিপুরা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে শারদীয়া স্বর্ণবাহার। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 225 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। এছাড়াও থাকছে মেগা ড্রতে তিনটি স্কুটি অথবা তিনটি হীরের নেকলেস জেতার দুর্দান্ত সুযোগ। সঙ্গে প্রতিদিন চারটি সোনার কয়েন জেতার সুযোগ, আর প্রত্যেক কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির শারদীয় স্বর্ণবাহার চলবে 11 থেকে 20 অক্টোবর পর্যন্ত। প্রতিদিন খোলা থাকবে শোরুম। সকলকে জানাই সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর ও বিলোনিয়া। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। বিশেষ ছাড় রয়েছে প্রতি 50,000 টাকার কেনাকাটাতে নিশ্চিত উপহার। চোখ ধাঁধানো এই অফারগুলো চলবে 3রা নভেম্বর থেকে 11ই নভেম্বর পর্যন্ত। ঔজ্জ্বল্যে ভরপুর এই উৎসবের দিনগুলোতে নিজেও সেজে উঠুন মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারির সাথে। চম্পকনগর বাজার, পশ্চিম ত্রিপুরা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে শারদীয়া স্বর্ণবাহার। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 225 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। এছাড়াও থাকছে মেগা ড্রতে তিনটি স্কুটি অথবা তিনটি হীরের নেকলেস জেতার দুর্দান্ত সুযোগ। সঙ্গে প্রতিদিন চারটি সোনার কয়েন জেতার সুযোগ, আর প্রত্যেক কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির শারদীয় স্বর্ণবাহার চলবে 11 থেকে 20 অক্টোবর পর্যন্ত। প্রতিদিন খোলা থাকবে শোরুম। সকলকে জানাই সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর ও বিলোনিয়া। দুর্গোৎসবের আয়োজনে গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে স্বর্ণ শারদিয়া, 9ই অক্টোবর থেকে 21শে অক্টোবর পর্যন্ত। অফারে আছে প্রতি গ্রাম সোনার মজুরিতে 25%, হীরের গয়নাতে 15% ও গ্রহরত্নের মূল্যের ওপর 10% ছাড়। ডেইলি লাকি ড্রয়ে তিনটি স্বর্ণমুদ্রা, মেগা ড্রয়ে দুটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। রয়েছে আপনার ঘরের পুরনো সোনার পরিবর্তে নতুন গয়না এক্সচেঞ্জের সুযোগ। স্বর্ণ শারদীয়া অফারের দিনগুলোতে রবিবারেও আমরা খোলা আছি। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, পিএনবি ব্যাংকের বিপরীতে। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স নিবেদন করছে বিশেষ একবিংশতি বার্ষিকী শারদীয়া স্বর্ণ সম্ভার 2023। সোমবার 9 অক্টোবর থেকে শুক্রবার 20শে অক্টোবর। সবার প্রিয় সোনা ও হীরের গয়নার আনন্দময় বার্ষিক প্রদর্শনী। প্রতিটি কেনাকাটায় নিশ্চিত স্বর্ণমুদ্রা, 20 গ্রাম ও তার ঊর্ধ্বে সোনার গয়নার কেনাকাটায়। তার নিচে প্রতি কেনাকাটাতেও থাকছে আকর্ষণীয় উপহার। 200 টাকার ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 75% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, 15% ছাড় গ্রহরত্নের এমআরপির ওপরে। Daily lucky draw গৃহস্থালী সামগ্রী, মেগা ড্র পাঁচটি স্কুটি, পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শারদীয়া স্বর্ণ সম্ভার 2023, সোমবার 9 অক্টোবর থেকে শুক্রবার 20শে অক্টোবর। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। एक double scoop vanilla. Nice bro. नया हीरो जूम है। इसके तो बड़े टायर्स हैं। इससे तू रिवर कैफे जा सकता है। और इसके अमेजिंग पिकअप से हिल पॉइंट का बेस्ट व्यू अपना। और corner bending lights, जंगल में छिपे फॉरेस्ट फेस्ट तक पहुंचने के लिए। और तू जूम पे क्या कर रहा है? Plain vanilla. हाँ, यही सब मैं करके आया। और ये वनीला तेरे लिए। अब हर राइड, हर गेम बड़ा बना ले। आ गया है नया hero zoom. Zoom मचा ले। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে শারদীয়া স্বর্ণবাহার। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 225 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। এছাড়াও থাকছে মেগা ড্রতে তিনটি স্কুটি অথবা তিনটি হীরে নেকলেস জেতার দুর্দান্ত সুযোগ। সঙ্গে প্রতিদিন চারটি সোনার কয়েন জেতার সুযোগ, আর প্রত্যেক কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির শারদীয় স্বর্ণবাহার চলবে 11 থেকে 20 অক্টোবর পর্যন্ত। প্রতিদিন খোলা থাকবে শোরুম। সকলকে জানাই সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর ও বিলোনিয়া। Ma Kunjisiri Jewellers, pohor kwchwng Diwali ter tei Bhaiphota salno rwgwi lukurokni mwchangmano teibo mwchangkukmani khlai tisanani naharmungo. Haino hai rangchakni dalbidal dhamakadar tei hamkukmani offer twi phai sokpai phirkha Ma Kunjisiri Jewellers. Aro mannai joto paimung tei rangchak swnamungni making charge ni sakao 30% discount. Aboni logi logi tongo 50,000 ni paimungo kaham kaham sokat. Lukurokni bwkhano kiyo rwnai o offer tongnai 3rd November salmarini simi 11 November salmari jora. Diwali terni pohor kwchwng hai khe o tongthokmani salo sak baithangbo mwchangwi phaithwng Ma Kunjisiri Jewellers bai baksa. Ma Kunjisiri Jewellers, Champaknagar Bazar, Salthang, Tripura. আরে দাদা, এত খুশি? নতুন কম্পিউটার? নতুন কম্পিউটার। তো কত দিয়ে নিলে? বিশ্বাস হবে না, 7000 টাকা। কি? মাত্র 7000 টাকা? 7000 টাকা। কোথা থেকে নিলে? Bright computer. Bright computer? তাহলে চলুন, আমরা ঘুরে আসি ব্রাইট কম্পিউটার থেকে। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, চমক ভরা ধনতেরাস, 1লা থেকে 12ই নভেম্বর পর্যন্ত। খুশির রোশনাইতে সানন্দ আহ্বানে সম্পদ ও ঐশ্বর্যের দেবী পা রাখুক আপনার ঘরে। 275 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, daily lucky draw গৃহস্থালী সামগ্রী, মেগা ড্রয়ে পাঁচটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। জিএসআই, আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, চমক ভরা ধনতেরাস, 1লা নভেম্বর বুধবার থেকে 12ই নভেম্বর রবিবার পর্যন্ত। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। एक डबल स्कूप करने दो। Nice bro. नया हीरो जूम है। इसके तो बड़े टायर्स है। इससे तू रिवर कैफे जा सकता है। और इसके अमेजिंग पिकअप्स है। हिल पॉइंट का बेस्ट व्यू अपना। और corner bending lights, जंगल में छिपे फॉरेस्ट फेस्ट तक पहुंचने के लिए। और तू जूम पे क्या कर रहा है? Plain vanilla. हाँ, यही सब मैं करके आया। और ये वनीला तेरे लिए। अब हर राइड, हर गेम बड़ा बना ले। आ गया है नया hero zoom. Zoom मचा ले। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। আলোর উৎসব দীপাবলি ও ভাইফোঁটাকে সামনে রেখে আরও একবার ধামাকাদার অফার নিয়ে হাজির মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি। নিত্য নতুন ডিজাইনের আকর্ষণীয় সব সোনার গহনার মজুরিতে থাকছে 30%-এর বিশেষ ছাড়। রয়েছে প্রতি 50,000 টাকার কেনাকাটাতে নিশ্চিত উপহার। চোখ ধাঁধানো এই অফারগুলো চলবে 3রা নভেম্বর থেকে 11ই নভেম্বর পর্যন্ত। ঔজ্জ্বল্যে ভরপুর এই উৎসবের দিনগুলোতে নিজেও সেজে উঠুন মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারির সাথে। চম্পকনগর বাজার, পশ্চিম ত্রিপুরা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে শারদীয়া স্বর্ণবাহার। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 225 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। এছাড়াও থাকছে মেগা ড্রতে তিনটি স্কুটি অথবা তিনটি হীরের নেকলেস জেতার দুর্দান্ত সুযোগ। সঙ্গে প্রতিদিন চারটি সোনার কয়েন জেতার সুযোগ, আর প্রত্যেক কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির শারদীয় স্বর্ণবাহার চলবে 11 থেকে 20 অক্টোবর পর্যন্ত। প্রতিদিন খোলা থাকবে শোরুম। সকলকে জানাই সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর ও বিলোনিয়া। দুর্গোৎসবের আয়োজনে গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে স্বর্ণ শারদিয়া, 9ই অক্টোবর থেকে 21শে অক্টোবর পর্যন্ত। অফারে আছে প্রতি গ্রাম শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স নিবেদন করছে বিশেষ একবিংশতি বার্ষিকী শারদীয়া স্বর্ণ সম্ভার 2023। সোমবার 9 অক্টোবর থেকে শুক্রবার 20শে অক্টোবর। সবার প্রিয় সোনা ও হীরের গয়নার আনন্দময় বার্ষিক প্রদর্শনী। প্রতিটি কেনাকাটায় নিশ্চিত স্বর্ণমুদ্রা, 20 গ্রাম ও তার ঊর্ধ্বে সোনার গয়নার কেনাকাটায়। তার নিচে প্রতি কেনাকাটাতেও থাকছে আকর্ষণীয় উপহার, 200 টাকার ছাড়।